fuel. Aujourd'hui, je suis en vol avec mon pote Romuald. Et on avait décidé d'aller... où est-ce qu'on voulait aller au départ? À Cap-Talard, À Cap-Talard, mais on voulait dormir avant Chambéry. à Chambéry. Et on voulait passer par Genève. Bon, bah, moralité, on s'est posé à Bourg-en-Bresse. Et puis le lendemain, comme il faisait moche, qu'est-ce qu'on a fait? Ah oui, on est allé à Limoges. Et puis après, on s'est dit, tiens, ce serait sympa d'aller à Arcachon. Arcachon. J'ai un pote à Arcachon. Voilà, on s'est posé à Arcachon, on a fait un bon dîner, on est allé voir les copains. Et puis après, qu'est-ce qui s'est passé? Ah oui, on s'est dit, bon, bah, on va où maintenant? On va pas rentrer direct à Paris, ce serait dommage. Et du coup, on est en train d'aller se poser sur une hélisurface. Et tiens, on va faire un peu de teasing. En fait, on va pas vous en parler parce qu'on va tourner une vidéo là-bas cet été. Et du coup, on va rien vous dire. Mais c'est tellement incroyable que c'est dingo. Voilà. Atterrissage avec l'hélicoptère ULM